Taqsiṭ-a teḍra-d d tidet i yiwen wemdan isem-is Ɛisa, yeddren 2000 iseggasen aya. Ur nwala ara amek ssawḍen igerdan-agi ad afen tidet n Ɛisa, meɛna ahat wwḍen ɣur-s, skeflen-tt-id akka. Yella wi ken-id-iwalan? Nekk ala. Nekk daɣen. I kečč? Ulac win i yi-d-iwalan. Ihi yawten, yawten. Ur ttcekkiɛ deg wayen teqqareḍ a Benyamin. Umneɣ Ɛisa d Illu ay t-id-iceggɛen. Ixeddem kan timekriwin. Ahat d aseḥḥar kan. Iban d aseḥḥar, amek ara t-tfehmeḍ ihi? Dayen a Juwal, terriḍ-d iseqsi iman-ik. Tamkerra d ayen ifuqen, ala Illu i izemren ad tt-yexdem. Meḥsub tebɣiḍ ad d-tiniḍ mi ara d-terreḍ iẓri i yiderɣalen? Ih. D ayen ur nkeččem ara yakk s aqerruy-iw. Nekk umneɣ. A Ṣara, d acu txeddmeḍ dagi? Ttuɣ ur fkiɣ ara tagella i Zzayla. Segmi wen-d-sliɣ tettmeslayem ɣef Ɛisa, nniɣ-as ad ẓreɣ d acu theddrem fell-as. Ahat yella kra i tessneḍ ɣef Ɛisa? Aṭas i ssneɣ. Setti tessen yemma-s Meryem, dɣa tenna-yi kulci fell-as. Amek i ilul, d wayen nniḍen merra. Taqsiṭ tzad maḍi. Meryem tella d tilemẓit, tezdeɣ di Naẓaret. Ur tezwiǧ ara. D acu, ixḍeb-itt yiwen wergaz qqaren-as Yusef. Yiwwas, Illu iceggeɛ-d lmelk, isem-is Ǧebrayel. Ur ttugad ara, a Meryem, axaṭer tufiḍ lemzeyya ɣer Ṛebbi. Ad trefdeḍ s tadist, ad tesɛuḍ aqcic, ad s-tsemmiḍ Ɛisa. Amek ara yeḍru waya, i nekk yellan d taɛezrit? Atan ad d-ires fell-am Ṛṛuḥ Iqedsen, tazmert n Sidi Ṛebbi ad kem-tɣumm s tili-ines. Ɣef wannect-agi, aqcic-nni ad ittusemmi Mmi-s n Ṛebbi. Ahat Meryem tugad lmelk-nni, ah? Lukan ad d-yers zdat-i lmelk, ad mmteɣ maḍi si tugdi. I sakin, d acu yeḍran? Ihi, adabu yessufeɣ-d yiwen lqanun yumren yal amdan ad yessers isem-is di temdint ideg ilul. Teẓram amek? Ad yessers isem-is ɣef lekwiɣeḍ. Iɛedda Yusef yewwi Meryem yid-s ɣer Bitleḥem, anda i ilul. Mi wwḍen, ufan tamdint, ulac anda ara sersen iḍarren-nsen. Ixxamen yakk ttwaṭṭfen. Ḥaca yiwen umkan i ufan ad nsen deg-s, d adaynin. Am udaynin-a? Ih, am wagi. Deg yiḍ-nni kan, ilul-d Ɛisa am mmi-s. Dinna ɣer tama n udaynin-nni, llan yimeksawen ɣef tɣaltin kessen lmal-nsen. Cwiṭ kan akka, iban-asen-d lmelk. Iḍ-agi, di taddart n Sidna Dawed, ilul-awen-d yiwen n umsellek yellan d agellid, d Lmasiḥ. Din din ɣawlen-d walin isigmen-nni. Ufan-t yeṭṭes di lmedwed, d lewhayem. D tamara i ten-yerran, ssegnan-t deg umkan yecban wagi ssexdameɣ. Akken tewweḍ fell-as ddurt, Meryem d Yusef refden-t, wwin-t ɣer ufakan n Yirucalim, anda i d-mmugren yiwen n urgaz umi isemma Yillu Semɛun. Tura, ay Illu, xas ad mmteɣ, aql-iyi di lehna, akken i t-id-tenniḍ deg wawal-ik. Illu yefka-yas awal i Semɛun, uqbel ad yemmet, ad iẓer Lmasiḥ. Axaṭer s wallen-iw ẓriɣ amsellek. Illu yextar aqcic-agi gar leǧnas merra. Lbaraka n Yillu ad tili yid-wen. Ɛisa yellan d isigem yeqqel d amdan yextar Ṛebbi akken ad yesfeḍ i yimdanen yir ixemmimen, d yir imeslayen qqaren, akked yir lexdayem xeddmen. D ayen iwumi isemma Yillu ddnub. Ihi Ɛisa yella d isigem, sakin yuɣal d argaz. Ɛni werǧin yella d agrud? Iban yella. Tɛawed-iyi-d setti, asmi yesɛa 12 iseggasen, Meryem d Yusef wwin-t-id ɣer dagi, ar Urucalim. Ɛisa iruḥ ad yemmeslay d lmuqeddmin n wajjed deg ufakan. Wi t-ilan uqcic-agi yesteqsayen annect-agi? N taddart n Naẓaret. Nenwa yedda yid-neɣ. Dayen, semḥet-as tura. Ar deqqal, yuɣal d yimawlan-is. Deg wass ɣer wass, yettnerni di lekyasa. Heggit abrid i Sidi Ṛebbi, semsawit iberdan-is. Mkul iɣẓer. Yiwwas, Ɛisa iruḥ ad iwali mmi-s n ɛemmi-s Yeḥya Aɣeṭṭas. Yeḥya yesseɣḍas imdanen yebɣan ad aɣen awal i Yillu. Ula d Ɛisa yesseɣḍes-it ass-nni. Widen akk yellan dinna slan i ṣṣut n Yillu s igenni, yenna: "Kečč d mmi ɛzizen, deg-k i yella lferḥ-iw." Umbeɛd d acu yexdem? Yebda yettruḥu di temdint ɣer tayeḍ, yettmeslay i yegduden ɣef Yillu. Azul. Azul. Ɛisa yuɣal ɣer Naẓaret, anda d-yekker. Yiwwas iruḥ ɣer ufakan, ssutren-as-d lmuqeddmin n wajjed ad d-iɣer tira-nni iqedsen seg udlis n Yillu. Aḥric-nni d-yeqqar, yettawi-d ɣef uɣawas ihegga Yillu akken ad d-iceggeɛ Ɛisa Lmasiḥ. Yes, ilaq ad idiren d Ṛebbi i lebda. Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi yella fell-i. Ixtar-iyi ad becreɣ lexbar n lxir i yimeɣban, ad becreɣ i yimeḥbas tilelli, ad rreɣ iẓri i yiderɣalen, ad serrḥeɣ i widak yettwaḍelmen, ad becreɣ aseggas n nneɛma sɣur Sidi Ṛebbi. Ayen i d-ɣriɣ ass-agi, atan yeḍra gar-awen. Yeḍra gar-aneɣ ass-agi? Ala Lmasiḥ i izemren ad ixdem annect-agi. Qqareɣ-awen s tidet, ulac nnbi yettwaqeblen di tmurt. Mazal ur ssuliɣ ara awal. Syin, iṣubb ɣer yilel n Ǧlili. Sbeɛdet taflukt anda qwan waman. Tḍeggrem icebbaken-nwen akken ad d-tṣeggdem. Ah, a Sidi, iḍ kamel nekni la nettṣeggid, meɛna ur d-neṭṭif acemma. Lameɛna ɣef wawal-ik, ad ḍeggreɣ icebbaken. A Yeɛqub, a Yuḥenna! A Yeɛqub, a Yuḥenna, awit taflukt-nwen, aset-d ad aɣ-d-tɛiwnem. Ur nezmir ara, ad nettwaṭṭef ula d nekkni. Cukkeɣ imir n Buṭrus i yeɛqel Sidna Ɛisa d Mmi-s n Yillu i yella. Meɛna, yugad, imi aṭas n yir lecɣal i yexdem di tudert-is. Yugi ad yefhem amek yiwen yecban Ɛisa yellan d agerram, d anezmar, yessaweḍ ad yeqbel yir amdan am netta. Bɛed fell-i, a Sidi. Nekk d amednub ay lliɣ. Ur ttagad ara. D lawan ad ruḥeɣ tura. Aha kan, ula d nekk ilaq ad ruḥeɣ. Ad nruḥ akk. Ǧǧiɣ-awen talwit. Ar tufat. Anda teqqimeḍ a Benyamin? D yimdukal-ik daɣen? Ih a baba. I Kaleb yella yid-k daɣen? Ih a baba. Acḥal d abrid i k-ɛeggneɣ ɣef uqcic-a, ur ttuɣal ara ad tedduḍ yid-s. Meɛna a baba. Teẓriḍ baba-s yettamen s teqsiḍin-nni n tiselbi i d-ḥekkun ɣef Ɛisa. D acu n lɛib yellan deg-s? Nekni numen Illu ad d-iceggeɛ agellid d anezmar. Baba-s n werfiq-ik yumen dayen ilul-d ugellid-a deg udaynin. Yeffeɣ-it leɛqel. Imi d tidet i d-yenna baba-s n Kaleb? Ala a Benyamin, ur ttɛawad ara ad d-tmeslayeḍ ɣef taluft-a. Yirbeḥ a baba. Slet-d i yimeslayen-iw, slet-d ad tsellkem tirwiḥin-nwen. Nadit ɣef Sidi Ṛebbi ad tafem. Dɛut ɣer Ṛebbi imi d-iqerreb ɣur-wen. Amcum ad ibeddel tikli, argaz n diri ad yeǧǧ yir ixemmem ad yuɣal ɣer Sidi Ṛebbi. Limer ad awen-d-ḥkuɣ d acu ẓriɣ ass-agi, d ayen ur tettamnem. D acu? Ḥku-d. Ẓriɣ Sidna Ɛisa yesselmad di lǧameɛ tayri n Yillu. Ahdum n lɣaci i as-d-yezzin, ugar i yellan daxel i yellan berra. Imdanen akk bɣan ad t-walin. A Sidna Ɛisa, a Sidna Ɛisa, ttxil-k, sellek yelli, ala nettat ay sɛiɣ. A Sidi, ḥunn fell-i, ad temmet, ḥaca 12 iseggasen di leɛmer-is. Di leɛnaya-k, ḥunn fell-i. Dayen, dayen anef-as a Jayrus. A Sidna Ɛisa! Yelli-k dayen temmut. Ur ttɛettib ara Sidna Ɛisa. Ur ttaggad ara. Amen kan, yelli-k ad teḥlu. Tesliḍ d acu i d-yenna? Yenna-yas dayen teḥla. D lmuḥal. Dayen ur tettamneḍ. A taqcict, kker! Fket-as ad tečč. Waw, yeḍra-d waya dɣa d tidet? Yeḍra-d, ih, ur s-teqqareḍ ara yakk temmut. Baba yenna-yi Sidna Ɛisa yesɛa imeddukal ttgen ḥaca deg wayen n diri, yerna d imednuben i llin. D tidet, axaṭer Sidna Ɛisa iḥemmel yal yiwen deg-neɣ akken yebɣu yili-t. Baba yettmeslay-iyi-d ɣef yiwen n urgaz isem-is Matta. Yettaṭṭaf-d idrimen ɣer yimdanen. Ttxelliṣen tabzert mi ara d-kecmen ɣer temdint. Ddu yid-i. Matta d yiwen gar 12 n wid yefren Sidna Ɛisa akken ad ilin d inelmaden-is. Nitni i d imeddukal-is ɛzizen, leḥḥun yid-s akken ad ḥamin deg uselmed n yegduden ɣef Yillu. Yella Semɛun, umi ssawalen daɣen Buṭrus, Andriyus, gma-s n Buṭrus, Yeɛqub, Yuḥenna, Filibus, Bartulimus, Matta iban, Ṭuma, Yeɛqub mmi-s n Ḥalfi, Semɛun Awaṭani, Yahuda mmi-s n Yeɛqub, akked Yudas n taddart n Qeryuṭ. Amek i tzemreḍ ad d-temmektiḍ yakk annect-a? Axaṭer yeḥdeq nezzeh. Tenniḍ-d akka-agi, imi ur teḥriceḍ ara maḍi. Ur ḥriceɣ ara. Tɣelqeḍ am mi tesɛiḍ deg udaynin. Ɣur-k ay ungif, taki d tameddakelt-iw. D nekk umi d-teqqareḍ ungif, inek. Ur tessawḍ ara, ha? Ih, yak tzemreḍ i meḥsub. Wwet akken, seɣli. Wwet. Akkenni, akkenni. Ḥader akka d-yewwet, seɣli. Wwet, wwet. Akken, seɣli. Akka d arrac. Ḥader, wwet-it. Wwet akkenni, wwet-it. Ah, rǧu, qerḥeḍ-iyi. Rǧu, ad k-iqerḥ ugar ma yella ur yi-teǧǧiḍ ara ad t-id-sefḍeɣ. D acu akka yeḍran daɣen? Yennuɣ. Mačči d kemm i nesteqsa a Liya. Suref-iyi. Oh, amek tuɣ akked Kaleb? Yettemlili d yimeddukal-is deg udaynin n Ṣara. Ttmeslayen ɣef Ɛisa. Fehmeɣ-ak-d yakan ameslay ɣef Ɛisa ulac d acu ak-d-yefk. Mačči d agellid-nneɣ, d awezɣi ad yili. Meɛna a baba, nekk umneɣ d tidet Ɛisa d mmi-s n Yillu. Dayen, fakk awal! Waqil tḥerṣeḍ aṭas aqcic-agi. Awah, ur cukkteɣ ara. Taluft-a qrib ad ifak lhemm-is. Sliɣ yella yiwen ucekkam gar wid i d-qqaren d inelmaden n Ɛisa. Ma d tidet, Ɛisa-agi ur ttuɣal ara ad aɣ-icewwel. Ḥemmlet iɛdawen-nwen. Xedmet lxir i wid i ken-ikerhen. Barket wid i ken-ineɛlen. Dɛut s lxir i wid i ken-iḍelmen. Ma yewwet-ik yiwen ɣef yiwen n lḥenk, ssken-as wayeḍ. Ma yekkes-ak yiwen abernus-ik, anef-as ad yernu aqendur-ik. Efk-as i win i k-issutren. Win i k-ikksen kra, ur ṭṭalab ara ad k-t-id-yerr. Xedmet i wiyaḍ ayen tebɣam a wen-ittwaxdem. Bɣiɣ ad issineɣ argaz-agi. Yeɛni yezmer ad yili d Lmasiḥ? D acu yebɣa ɛni ad d-yini s Lmasiḥ? Mmeslayen deg ufakan ɣef wawal-a. Lmasiḥ lmeɛna-s win swayes i ɣ-yeṛgem. Ahaw, ɣiwlet ad t-nḍfer. Twalaḍ lmuɛǧiza i yexdem Lmasiḥ? Yewɛer ad tamneḍ. Iteddu d imekkasen d wid yeffɣen ubrid. Awi-d ad sweɣ, awi. Neɣ ad tesweḍ. D acu i tt-id-yewwin ar dagi? Ur ẓriɣ ara. Lukan argaz-agi d nnbi, ad yeɛqel d acu-tt tmeṭṭut-agi i t-id-yennulen. Ad iẓer belli d yir tameṭṭut i tella. Ssneɣ tameṭṭut-agi a Semɛun. Ɣur-i yiwen wawal ad k-t-id-iniɣ. Yiwen ukerray n yidrimen yettalas i sin yimdanen. Yiwen yettalas-as 500 000, wayeḍ 50. Imi ur sɛin ara s wacu ara xellṣen, isemmeḥ-asen i sin. Anwa seg-sen ara t-iḥemmlen akteṛ? Ɣileɣ d win umi tettusemmaḥ ṭṭlaba tameqqrant. Ɣur-k lḥeqq. Twalaḍ tameṭṭut-agi? Kecmeɣ-d s axxam-ik, ur d iyi-tefkiḍ ula d aman i yiḍarren-iw. Lameɛna nettat tessared-iyi-ten s imeṭṭawen-is, terna tesfeḍ-iten s ucebbub-is. Kečč ur d-tsellmeḍ ara fell-i mi d-kecmeɣ. Lameɛna nettat tsellem-d ɣef yiḍarren-iw. Ur tedhineḍ ara aqerruy-iw s zzit? Nettat tesmar-d leɛṭer ɣef yiḍarren-iw. Ihi ad k-d-iniɣ, ddnubat-is ttwaɛfan-as akk imi leḥmala-ines d tameqqrant. Ma d win umi yettusemmeḥ ciṭuḥ, leḥmala-ines d tamecṭuḥt. Ddnubat-im ttwaɛfan. Liman-im isellek-ikem, ruḥ di talwit. A baba, efk-iyi ad waliɣ. Ali-d ɣef tuyat-iw. Twalaḍ tura? Dayen walaɣ Lmasiḥ. Iruḥ yiwen ufellaḥ ad yezreɛ irden. Iɛeqqayen n yirden ɣlin-as deg ubrid, ttwaɛefsen s iḍarren, rnan ččan-ten yifrax n yigenni. Iɛeqqayen nniḍen ɣlin gar yidɣaɣen, mi d-mɣin iɛeqqayen-nni, qquren imi xuṣṣen waman. Kra nniḍen ɣlin gar isennanen. Mi d-temɣi zzerriɛa, ɣummen-tt isennanen. Amur nniḍen yeɣli deg wakal n lɛali. Mi d-temɣi zzerriɛa-nni, mkul aɛeqqa yefka-d 100. Ataya lmeɛna n lemtel-agi. Zzerriɛa d awal n Yillu. Llan kra n lɛibad ittemcabin ɣer ubrid-nni, mi slan i wawal, cciṭan ad sen-t-iqleɛ seg wulawen-nsen, iwakken ur ttamnen, ur ttwasellken. Zzerriɛa yeɣlin deg wakal yeččuren d idɣaɣen, d widak yeslan i wawal qeblen-t s lferḥ. lameɛna ur sɛin ara iẓuran. Imiren ad amnen, meɛna di lweqt n ujerreb, ttuɣalen ɣer deffir. Ayen yeɣlin gar isennanen d widak yeslan i wawal, lameɛna iɣumm-iten unezgum d lerẓaq akked zzhu yellan di ddunit. Lfakya-nsen ur tettewwa ara. Ayen i d-iṣebḥen deg wakal lɛali, d widak yeslan i wawal s wul yelhan akked wul yeṣfan. Widak-agi yetteffeɣ-d lxir seg-sen. A Sidi! A Sidi! Atan ad neɣreq! Taflukt tettaččar d aman! Atan ad nemmet! Lemwaji ggumant ad ḥebsent! Anda-t liman-nwen? Ayaki iɛǧeb-iyi. Acḥal i d ssuma-s? A Naṭan! A Naṭan! Sliɣ, ataya Ɛisa. Ini-yi-d, ataya ɣer dagi? Mazal, atan berra n temdint, atan, ilaq ad nruḥ ad t-nmager. Ndemmeɣ imi k-wteɣ a Binyamin. I yi-tessurfeḍ? A Sidi, ini-asen i lɣaci-agi ad ruḥen ɣer temdinin d tuddar iqerben, ad afen tagella d wanda ara nsen. Aql-aɣ deg imukan yexlan. Fket-asen kunwi ayen ara ččen. Ɣur-neɣ ḥaca xemsa n teḥbulin n weɣrum d sin iselman. Ttubarkeḍ a Baba Ṛebbi ɛzizen, i iḥekmen ɣef ddunit, i d-yessufuɣen aɣrum si lqaɛa. D lmuɛǧiza, d tamkerra. D lmuɛǧiza, d tamkerra. Ɛeddi-t-id, ɛeddi-t-id, ɣiwlet. Awah, d lmuɛǧiza, d tamkerra. Awi, awi, awi. Awi, awi, awah, d lmuɛǧiza, d tamkerra. Wehmeɣ amek tura tugiḍ ad tamneḍ Ɛisa d Mmi-s n Yillu. Almi d tura, anda teddiḍ? A baba, ur k-skiddibeɣ ara. Nruḥ akk ad nwali Ɛisa. Ayɣer? Xas walant-t wallen-iw, ugiɣ maḍi ad amneɣ. Snat teḥbulin n weɣrum d sin iselman yessefti-ten, yečč yis-sen akk ddunit. Wi ẓran a Yunatan, ad tafeḍ s tidet d netta i d Lmasiḥ. Ur d-qqar ara daɣen tettamneḍ taɛeggunt-a. D acu ara nexdem? D acu teqqar ccariɛa n Yillu? D acu tfehmeḍ deg-s? Ad tḥemmleḍ Sidi Ṛebbi-inek seg wul-ik akk, s terwiḥt-ik, s tezmert-ik, s lɛeqliya-k. D lɣir-ik am yiman-ik. D tidet i d-tenniḍ, xdem aya ad tidireḍ. Anwa i d lɣir-iw? Yiwwas yiwen urgaz iṣubb-d si Lquds ɣer Jiriku, yeɣli-d gar ifassen n imakaren i t-iɛerran. Wten-t, ruḥen ǧǧan-t, ur yemmut ur yeddir. Ata iɛedda-d yiwen n ccix n lǧameɛ mi t-iwala, iwet iɛedda si lǧiha nniḍen. Iɛedda-d daɣen seg ubrid-nni yiwen n umrabeḍ n At Isṛayil. Yeẓra-t, ikemmel abrid-is iruḥ. Lameɛna ata iɛedda-d yiwen n uberrani d asamari. Iwala-t, tergagi tasa-s, iɣaḍ-it. Iqerreb ɣur-s, idhen leǧwareḥ-is s zzit, icudd-iten, iserkeb-it sufella n zzayla. Yewwi-t ɣer yiwen n wexxam n yimsafaren, iḥuder-it. Azekka-nni yefka kra n yidrimen i bab n wexxam-nni, yenna-yas: "Ḥader-it, ayen ara tṣerrfeḍ s zzyada fell-as, asmi ara d-uɣaleɣ ad k-t-id-kemmleɣ." Di tlata-agi, anwa i yellan d aqrib n win yeɣlin gar ifassen imakaren? Win i s-ixedmen lxir. Xedmet akka ula d kenwi. Anfet-asen i warrac imeẓyanen ad d-asen ɣur-i, ur ten-ttaṭṭafet ara. Lǧennet tella i wid yellan am nutni. S tidet qqareɣ-awen, kra n win ur neqbil ara tagelda n Yillu am uqcic ameẓyan ur tt-ikeččem ara. Win iqeblen aqcic am wagi ɣef yisem-iw, d nekk ay yeqbel. Win i yi-iqeblen, yeqbel win i d-iceggɛen. Ameẓyan gar-awen, atan d netta i d ameqqran. Ih, acu akka yeḍran ɛni? Anwa akka i d-iɛeddan? Ɛisa Anaṣiri i d-iɛeddan sya. A Sidna Ɛisa, a Sidna Ɛisa, a mmi-s n Dawed, ḥun fell-i! D win akken i ixeddmen lmuɛǧizat. Ǧǧet-t iseklu, ur umineɣ. Susem, ad twali. D acu tebɣiḍ ad ak-t-xedmeɣ? Bɣiɣ ad yi-d-yuɣal yeẓri. Ihi, wali. D liman-ik i k-isseḥlan. Ad ttwaliɣ. Dayen ad ttwaliɣ. Dayen ad ttwaliɣ. Ṣṣeḥ, argaz-agi d nnbi. A Sidi, a Sidi, sellek-iyi. A Sidi, ssken-aɣ abrid n tidet. Ula d nekk walaɣ-t. Atan, atan. Acimi akka yella ɣef usaglu? Wezzil, ur yezmir ara ad iwali Ɛisa. Ṣubb-d ssinna a Zaci. Ɣer ɣur-k ara nseɣ ass-agi. Ar ɣur-i? D acu ara yexdem ar umekkas-agi? Amek? Zaci yessen Sidna Ɛisa. Ḥesset-iyi-d. Ad fkeɣ azgen n wayen sɛiɣ i yimeɣban. Ma ḍelmeɣ yiwen neɣ ɣelṭeɣ-t, ad as-rreɣ azal n rebɛa imuren. Ih. Amekkas yettarra idrimen. Wa d lmuḥal, di leɛmer-iw ur ẓriɣ annect-agi. Ass-agi leslak ikcem-d axxam-agi. Argaz-agi ula d netta d mmi-s n Yebrahim. Mmi-s n bunadem yusa-d ad isellek widak iḍaɛen. Ḥesset-iyi-d. Aql-aɣ ad nali ɣer temdint n Lquds, anda ara yeḍru wayen akk i d-uran lenbiya ɣef Mmi-s n bunadem. Ad yettusellem gar ifassen n lekfar, ad stehzin fell-as, ad t-wten, yerna ad t-ssusfen. Sina ad t-nɣen. Ass wis tlata, ad d-yeḥyu. Azul a Ṣara. Azul. Azul fell-awen. Oh, amkan-agi ulac i ibeddlen deg-s. D tidet, Zayla-nni n Ṣara ulac-itt. Xaṭi, ur yufig ara, reḍleɣ-t i yiwen. Anwa ara yebɣun ad d-yerḍel ɣur-m Zayla am tinna? A Sidi, nhu i yinelmaden-ik ad susmen. Ad k-d-iniɣ, limer ad susmen nitni, d iblaḍen ara d-iɛeggḍen si lferḥ. Talwit deg yigenwan, tamanegt i Yillu. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15, 16, 17. Acuɣer yerfa Sidna Ɛisa annect-ihen? Rran-as akken d ssuq, Bidri teǧǧen akken yella. D ammas deg ara ttɛeḍimen Illu. Yura, axxam-iw ad yili d axxam n tẓallit, kunwi terram-t d axxam n imakaren. Ay leḥḥuɣ ɣer lmal-iw! Ḥebset-t! Ḥebset-t! Drus maḍi i d-tefka. Ur tezmireḍ ara ad tefkeḍ ugar? A wen-d-iniɣ, taǧǧalt-agi taẓawalit tessers-d akteṛ n wiyaḍ akk. Axaṭer nutni ssersen-d seg wayen sɛan d zzyada. Ma d nettat yellan di lexṣaṣ, tṣeddeq-d ciṭuḥ-nni ay tesɛa, s wacu ara tɛic. A Sidi, neẓra ayen i teqqareḍ d wayen i tesselmadeḍ d lḥeqq. Yerna ur txeddmeḍ ara lxilaf gar medden. Tesselmadeḍ abrid n Yillu s tidet. Ini-aɣ-d, ma d leḥlal fell-aɣ ad nxelleṣ tabzert i nettak i Qayṣer, ih neɣ ala? Ḥader iman-ik, Ziɛila! Sseknet-iyi-d aṣurdi. Aṣurdi? Isem d wudem-agi wi ten-ilan? N Qayṣer! Ihi rret i Qayṣer ayen yellan n Qayṣer, i Yillu ayen yellan n Yillu. Waqila yesɛa lḥeqq. D acu ara s-nini tura? D ayen yellan ad yettmeslay. Wagini d aḥeqqi. Xẓer kan, d Buṭrus, acu ixeddem ɛni? La d-iqeṭṭu imensi n tfaska n leslak. Acḥal mennaɣ ad ččeɣ yid-wen imensi n tfaska-agi uqbel ad nneɛtabeɣ. Ad awen-d-iniɣ, ur ttɛawadeɣ ara ad ččeɣ alamma yettwakemmel lmeɛna-ines di tgelda n Yillu. Tettubarkeḍ a Baba Ṛebbi, Bab igenni d lqaɛa, i d-yefkan lfakya n tẓurin-agi. Ddmet lkas-agi, tferqem-t gar-awen. Tettubarkeḍ a Baba Ṛebbi, Bab igenni d lqaɛa, ansi d-yeffeɣ weɣrum-agi. Tagi d lǧetta-w yettunefken fell-awen. Ferqet-tt gar-awen akken ay d-tesmektayem. Lkas-agi-ni d lemɛahda tajdiṭ n idammen-iw ara yazzlen fell-awen. Atan win ara yi-zzenzen yeqqim gar-aneɣ ɣer tgula. Mmi-s n bunadem ad yemmet akken yura, lameɛna nnger n wergaz ara t-ixedɛen. D nekk a Sidi? A Sidi, anwa ara k-ixedɛen? Neɣ mačči d nekk a Sidi? Ini-aɣ-d anwa a Sidi. A Sidi, heggaɣ iman-iw ad dduɣ yid-k ar lḥebs, ula ɣer lmut. Sel-iyi-d a Buṭrus, ur yettɛeggiḍ ara uyaziḍ ass-a, alamma tnekreḍ-iyi tlata iberdan. Dayen, Asqamu Unnig igzem-itt di ṛṛay. A Yunatan, d acu akka yellan? Waqila win akken iḥesben iman-is d agellid, tewweḍ-d taggara-s. Izen-agi tura kan i d-yewweḍ. D yiwen seg inelmaden-is umi qqaren Yudas n Qaryuṭ, i iqeblen ad ten-iḥami akken ad t-ṭṭfen. Amek i ssawḍen ad t-qenɛen ad ixdem ccɣel-agi? Ur t-xellṣen ara aṭas. 30 n twiztin n lfeṭṭa kan. Iḍ-agi, ad ṭṭfen Ɛisa, yerna ad ɛassen fell-as akken ur sen-ireggel ara. Xaṭi. Di leɛnaya-k, xaṭi. A Yudas. Sslam ara txedɛeḍ mmi-s n bunadem? A Sidi, tebɣiḍ ad nwet s ijenwiyen? Ḥebset-tt tura! Tixxert-as, dayen! D lmuɛǧiza! Am akken ɣer umukar i d-tusam s ijenwiyen d iɛekkzen. Kul ass lliɣ yid-wen di lǧameɛ iqedsen, yiwen ur yerfid afus-is fell-i. Meɛna taswiɛt-agi nwen akked tezmert n Cciṭan. Awit-tt! Atan ubernus n ugellid. Ini-aɣ-d d acu ara yeḍrun. Mazal tebɣiḍ ad aɣ-tsellkeḍ ay agellid? Tzemreḍ ad aɣ-tsellkeḍ ay agellid? Argaz-agi daɣen yedda d Ɛisa. Ur t-ssineɣ ara a tameṭṭut. Walaɣ-t mi iteddu yid-sen. ula d kečč telliḍ seg-sen. Awah, tɣelḍeḍ. Waqila ula d argaz-agi yella yid-s, axaṭer ula d netta d aǧlili. Oh, henni-yaɣ! Ur ẓriɣ ara d acu i d-teqqareḍ. A Natan, a Natan! Acu k-yuɣen a Benyamin? D Ɛisa, la t-ttqehhiren. Iyya, ad s-nini i wiyaḍ. Aha ziɣ ini-aɣ-d wi k-yewten. Ɛqel-d kan, anwa i k-id-yewten? Dayen tura. Serrḥet-as. Awit-t ar zdat tejmaɛt. Kker. Ini-aɣ-d, kečč d Lmasiḥ? Ma nniɣ-awen-t-id, ur d iyi-tettamnem ara. Ma steqsaɣ-ken, ur d iyi-d-tettarram ara. Sya ɣer zdat, Mmi-s n bunadem ad yeqqim ɣer tama tayeffust n Yillu. Ihi d kečč i d Mmi-s n Yillu? Atan tenniḍ-t-id. D acu-t imi yettmeslay akkagi? Teslam d acu i d-yenna? S yimi-s i t-id-yenna. Nesla d ayen. Ad t-nawi ar zdat n Bilaṭus. Sakin, ur neḥwaǧ ara, awit-t. Ad awin Ɛisa ar zdat n Bilaṭus. Ar Bilaṭus, ulac amcum i t-yecban deg imeqqranen n Ṛum. Acḥal d imdanen i yenɣa, yernu d asemɣiḥ i yettsemmiṛ ɣef umidag. Lḥu. Acu teḥwaǧem ɣur-i akkagi, mɛa ṣṣbeḥ? Nufa argaz-agi yessenker ccwal gar lɣaci-nneɣ. Yessenker ccwal di ssuq lǧameɛ iqedsen. I tura, d acu i ilaq ad s-nexdem? Ḥekmet fell-as. Ulac ɣef wacu ara ḥekmeɣ ɣef urgaz-agi. Yeḍlem. Yeqqar ur ttxelliṣet ara tabzert i Qayṣer. Yerna yeqqar-d d netta i d Lmasiḥ, d agellid. D agellid? Ini-d, d kečč i d agellid n At Isṛayil? Tenniḍ-t-id. Isker ccwal di tmurt n Jlili, a tura yewweḍ-aɣ-d ar dagi. Tamurt n Jlili? Argaz-agi d aǧlili? Awit-t ihi, ad iḥkem fell-as Hiṛudus. Niɣ mazal-it di temdint n Lquds? Awit-t ɣer Hiṛudus. D acu i tḥesbeḍ iman-ik? D acu-ten widen i teqqareḍ d inelmaden-ik? Sliɣ txedmeḍ aṭas n lberhanat. Xdem-iyi-d yiwen i nekk. Ay agellid, cetkan-d fell-as yesker ccwal gar lɣaci. Yerna yerra iman-is d agellid. Argaz-agi d agellid? Ay agellid-nneɣ! Wtet-t! Rret-t ar Bilaṭus, wagi d ccɣel-is. Argaz-agi ur yexdim acemma yuklalen lmut. Zemreɣ ad as-fkeɣ tiɣrit, syenna ad as-serrḥeɣ. Yaxi, nennum tettserriḥeḍ i yiwen umeḥbus di mkul lɛid Paska. Serrḥet-as-d ihi i Barabas. Ih, Barabas. Tḥekmeḍ ɣef wagi. Efk-aɣ-d Barabas. Semmret-t! Ih, semmret-t ɣef ṣṣalib! Kečč, akked kečč, wwtet-t s ujelkkaḍ! Wexxer, wexxer, wexxer ar deffir, wexxer! Wexxer, uɣal ar deffir, ḥader keččini! Wexxer, wexxer ar deffir! Ur d-qqar ara belli wwin-t i wakken ad t-nɣen. Kker! Nniɣ-ak kker! I kečč? Isem-ik? Isem-iw Semɛun Lqirwan. Rwaḥ kan ar da. Ar da, lḥu, ɣiwel, ɣiwel. I kečč, lḥu tura. Lḥu, ɣiwel, lḥu. Gezmet imurar! A Baba, ɛfu-yasen. Ur ẓrin ara d acu i xeddmen. Yak isellek wiyaḍ, ad isellek iman-is ihi tura. Ih, ma d Lmasiḥ i telliḍ, sellek iman-ik, ṣubb-d seg umidag-nni. Sken-aɣ-d tura lmuɛǧizat. Ini-yi-d, d acu akka uran sennig-s? Uran-as agellid n wat Isṛayil. Ɛisa d agellid! Acimi t-qehren akka-hi? Ur ẓriɣ ara. Yezmer d netta i d Lmasiḥ? D acu akka iḍerrun? A Baba, atan rriɣ ṛṛuḥ-iw gar ifassen-ik. Heggaɣ aẓekka i Sidi, bɣiɣ ad awiɣ tafekka-s. Tzemreḍ ad tt-tawiḍ. Ad nruḥ ad d-nawi leɛṭer d zziyut, iwakken ad nedhen tafekka n Ssid-nneɣ. Yirbeḥ, umeɛna ɣiwlemt, ass n usteɛfu qrib ad yebdu. Ggummaɣ ad amneɣ ur ttuɣaleɣ ara waliɣ Lmasiḥ. Arǧu kan. Ɛni tettum d acu i ɣ-d-yeqqar Ɛisa yal ass? D acu? D tidet, mmektaɣ-d. Lmasiḥ yenna-d, ass wis 3 ayyam, ad d-ḥyuɣ si gar lmeytin. Walimt kan, yembawel weẓru-nni. Acuɣer tettqellibemt gar lmeytin win yeddren? Ulac-it dagi, yeḥya-d. Mmektimt-d ayen i kent-id-yenna di tmurt n Jlili. Ilaq Mmi-s n bunadem ad yettusellem gar ifassen n yimednuben, ad yettusemmer ɣef lluḥ, ass wis tlata ad d-yekker si gar lmeytin. Ḥusset-d! Nufa ablaḍ-nni igrareb akkin. Mi nekcem ɣer daxel, nufa tafekka n Ssid-nneɣ ulac-itt. Amek, amek? D tidet, ḍehrent-aɣ-d snat n lmalaykat yettfeǧǧiǧen am yiṭij. Nnant-aɣ-d: Acuɣer tettqellibemt gar lmegtin win yellan d lḥey? D tidet. Aya, d awezɣi ad d-yeḍru waya. tidet. Tidet, ilaq ad aɣ-tamnem. Ruḥet tura ad teẓrem s yiman-nwen. Ssid-nneɣ ulac-it. A Buṭrus, ilaq ad iyi-tamneḍ. Ssid-nneɣ yeḥya-d s tidet, isban-d iman-is i Semɛun. Mi yetteddu deg ubrid yid-neɣ, ur t-neɛqil ara. Almi yebḍa yid-neɣ aɣrum i t-neɛqel. Ar Imawes, acu i d-yewwin ɣer dinna? Sslam fell-awen. Acuɣer txelɛem? Acuɣer ccek yekcem ulawen-nwen? Walit ifassen-iw d iḍarren-iw. D nekk s yiman-iw. Masset-iyi-d, ad tetḥeqqem. Lexyal ur yesɛi la tacriḥt la iɣsan akken i ten-sɛiɣ nekk. D ayen i wen-d-nniɣ asmi i mazal lliɣ yid-wen. Ayen akk yuran fell-i di ccariɛa n Musa d yidlisen n lanbeyya d Zzabur ilaq ad d-yeḍru. Akka i yura. Ilaq Lmasiḥ ad ittwaɛetteb, u ad d-ikker ass wis tlata. S yisem-is, ttuba akked leɛfu n ddnubat ad ttwabeccren i yigduden merra. Tazwara di Urucalim. Mi d-yenna Kaleb, Ɛisa d mmi-s n Yillu, ur t-umineɣ ara. Meɛna umbeɛd, walaɣ timekriwin yessebhaten ixeddem. Sliɣ-as yettbeccir tayri n Yillu. Walaɣ daɣen tiqriḥin sɛeddan fell-as. Qehren-t almi dayen. Syenna semmren-t ɣef umidag. Ḥeḍreɣ mi yettmettat. Ẓriɣ mi ttṣubben tafekka-s, wwin-tt. Nniɣ-as ass-n, ur ttuɣaleɣ ara ad tt-waliɣ dayen. Teḍra-d tɣawsa tessewham. Illu yeṭṭef di lweɛd-is. D lweɛd yellan d ḥeggu n Ɛisa. Yerna yenna-yaɣ-d, s kra n win yumnen Ɛisa d mmi-s n Yillu, yerna yemmut fell-aneɣ, ad yidir yid-s si tura i lebda. Teẓram ɣef waydeg ferḥeɣ, d ayagi i bɣiɣ ad xedmeɣ. Acḥal ḥlawet teqsiṭ-a! Yerna d tidet i teḍra. Twalam daɣen testeqsam am Kaleb, Juwel, Natan d Benyamin ɣef nnekwa taḥeqqanit n Ɛisa. Twalam-iyi-d, teslam-iyi-d. Xtareɣ ad amneɣ Ɛisa d mmi-s n Yillu. Yerna ad t-id-ɛerḍeɣ ad yidir deg-i. Tura d kenwi i d-yewwi lḥal ad textirem. Tebɣam ad tessutrem i Lmasiḥ ad wen-yeɛfu ssiyat-nwen? Ahat teqqarem-as, ur fhimeɣ ara, neɣ ahat ilaq ad seqsiɣ imawlan-iw uqbel, neɣ mazal ur wjideɣ ara. Tzemrem ad as-tinim daɣen akka: Ih, bɣiɣ ad t-id-ɛerḍeɣ ad yidir deg-i. Bɣiɣ Sidna Ɛisa ad isemmeḥ akk ddnubat-iw, ayen i d-nniɣ, xemmeɣ, d wayen xedmeɣ diri-t. Tzemrem ad as-tinim tebɣam ad tidirem yid-s i dayem. Ma tfernem ad d-tinim ih, ilaq ad as-thedrem i Yillu s wawal-nwen, neɣ s tẓallit am tagi: Ay Illu, umneɣ Ɛisa Lmasiḥ d mmi-k. Tanemmirt imi Ɛisa Lmasiḥ yemmut fell-i ɣef umidag, ɣef lǧalt n yir lexdayem xedmeɣ. Ttxil-k, suref-iyi ddnubat-inu. Ssutureɣ di Ɛisa ad yili yid-i, ad yidir deg-i i lebda. Ḥami-yi ad iliɣ d amdan tebɣiḍ ad iliɣ. Tanemmirt imi d-tesliḍ i tẓallit-iw. Tebɣiḍ ad tẓalleḍ taẓallit-a tura? Ma tiririt-nwen ih, meslayet i Yillu yid-i. Ad ẓalleɣ s ttawil. Tzemrem ad tettɛawadem yid-i taẓallit-a. Ay Illu, umneɣ Ɛisa Lmasiḥ d mmi-k. Tanemmirt imi Ɛisa yemmut ɣef umidag, ɣef lǧal yir lexdayem xedmeɣ, i d-nniɣ, i xemmeɣ. Ttxil-k, suref-iyi ddnubat-iw. Ssutureɣ di Ɛisa ad yili yid-i, ad yidir deg-i i lebda. Ḥami-yi ad iliɣ d amdan tebɣiḍ ad iliɣ. Tanemmirt imi d-tesliḍ i tẓallit-iw. Amin. Amnet s lweɛd n Yillu, amnet iḥemmel-iken. Ɛisa ad yili yid-wen i dayem. Ma teẓẓulleḍ taẓallit-a, yelha ad tt-tessemleḍ i walbeɛḍ am yemma-k d baba-k, jeddi-k d jida-k neɣ i umeddakel-ik. Ad tebdum yiwen umecwar meqqer di tudert-nwen. Tadukli-ya tlul-d gar-ak d Ɛisa d Yillu. Llant rebɛa tɣawsiwin ad k-iḥamin ad tfehmeḍ yerna ad tḥemmleḍ Illu. Qqar adlis n Yillu, Tira Iqedsen, yal ass. Aṭas n lewɛudat i d-yura Yillu deg-s. Mmeslay i Yillu, tzemreḍ ad as-tiniḍ ayen i d ak-yehwan, melmi i tebɣiḍ neɣ anda telliḍ. Meslayet d wiyaḍ ɣef umeddakel-nwen Ɛisa. Tafem-d ttawil ad tilim d wid i t-yessnen, i t-iḥemmlen. Iɛǧeb-aɣ nezzeh mi wen-d-neḥka taqsiṭ n Ɛisa yeḍran d tidet. Tura, d nnuba-nwen. Alset i imeddukal-nwen.